Ngaribaliya bwana harusi. Ngarendera mze dahoni. Ngaribaliyao riali 150 za mahari. Marahaba. Ngaribaliyao riali 70 pva ula mbaba. Marahaba. Ngaribaliyao riali 50 pva ula mdzadze. Rirenge. Ngaribaliyao riali 50 masurufu. Marahaba. Na riali 20 zigelegele za mraba. Marahaba. Yo nde namna ikao ngaribaliya bwana harusi wa. Oui. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. فاتحة. Basi, ina unjira, njira, njira, ni kujolea. ابسط لنا خير فضلك في بساط الرضية، يا دائما لم يزل. ابسط لنا خير فضلك في بساط الرضية، يا دائما لم يزل. بجاه خير الورى نسلك طريقا سويا، واصلح لنا كل حال. Na amana iyo nde bwana harusi kaundo ranikiwaye. Na nde mwananyasi, mwananyanyu bwana harusi, Hasani Mrwazi. Wazee wa Mrwazi. Ridjana ya wenda honi hunu. Ikao rirumiwa, wenyu renda ada na mila. Na iyo nde nya Rajabu. Rirumiwa wadjau no wababa wahe le daho linu. Pvadzima na Abdu Bwana, Mbaba Hassan Titini. Wandru wontsi pia, Muhsin Ali, Mali wa Ibunu, Mali Ibunu, wandru wao rirumiwao ha kheri. Na sikaita ka ukatira ka udjabanu ra ka ufikiri karidjala la tabirini. Sha ra bari ka udjuwa iwe kao ndo ra ka hudja. Nana wadjau tsena ndo mdji wa Ntsindzi. Harumwa embwa nkuu mdjwa ukao mdji woko Shezani ya Mbwa Nkuu. wandru wontsi pia rurumiwao, no wahe le daho linu ikao ndo waridjusa udja pvanu. Riwambie ukaya, ripvo mlapvo mwema, rika udja ha saa ndjema, ridje rivuwaze ndro, apvo nge kwezi ha ufupvi, keri ringe harumwa ze action, ikao nde zaribeha pvanu. Nando ukaya ribaliya mahari. Na isho nde shifungisao ya 5000 mapesa ya shikomori. Wadjau, pvo radja dahoni rika udja runde walezi. Rika udja runde wandru wadjo urisiha. Nando wababa he le daho linu. Riwabeliliya vazi la 7000. Eka ripvumbo wababa. Apvo kodju udjusa mndru, ra wadzadze wadja pvumbulwa. Apvo nge mdzadze wa baraka wahatru ikao nde yadjadja risihe. He hantsiziwa pvao la 5000. Karidja kaza apvo kwezi. Haukaya, redja pvanu dja pvanu pvo roneza daliwa. Raredja dja ngaridjo rehidja. Pvehantsiwa masurufu ya riali 50000. Eza dunga yapvo. Yo kandjo mfu warandze nge ndzirongo. Ehe, ehali. Pvehantsiwa zigelegele. Za wadzadze hatru wanashe hatru nandzishiye. Za riali 20000. Eka riwaswili yapvo. Basi mi wamba matasoka. Pvanu apvasa le piya sina liswane mwinyi. وما على الرسول إلا البلاغ. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kedjaka na bidi, haina namna ikao ndo nilio, sha nili pvanu usiku wa leo. Haukaya, hundro dahoni, wende mwana wa Abdou Bwana. Ikao ndo mdjomba wa Usufa na Barabi. Yapvo lazima benge ngami mwade sha nime pvanu leo. Kwezi, tsimisiwa pvanu le daho la haini ya Rajabu Mafanyada, amani na mazamishi yao. Daho ikao, litrendelwa ni mdjomba hangu, ni mwandzao, Musini Ali. Litrendelwa ni mdjomba hangu, mdjomba hangu, ni mwandzao, Kazim Chinai. Litrendelwa ni Mmadi Bunu. Shime tumatosha. Kwezi, kwezi watukufu, mdja harumwa le daho la haini ya Rajabu. Ikao litrendelwa ni wandru wao, wandru ikao watrendeze mwana hawo habari za moyinu, Suleimana Muhudini ndo mbaba, uliyo pvanu, uzambo na uzirenda. Sha, ngapvo ye famille. Ngapvo ye famille ya Komani ya Washili, yatrendelwa ni Hussein Bakar. Ngapvo ye famille ya Fumbuni, harumwa Madjeni. Ngapvo ye famille ya Mvuni, ya Bambao, yatrendelwa. Amzambo benge zo kazambishiha, sha ye mdzadze woye namna ikao, ye handzo wana wa Abdou Bwana ngapvo mvubuo. Ba mndru mdzadze kavubulwa tegoni sha kavubu, Mama Azali. Ngapvo ye famille ya trende ya Moroni, ya Norvège, ye famille Norvège ya Moroni, ikao nde mashemeji watru, yo djumbe msiro ntsini. Ngapvo ye famille Ngapvo ye famille ya Inya Rajabu. Ya Inya Rajabu. Ngapvo ye famille ya Shezani Shabwaku ikao, wao ndo wadzadze wazaya e binti woyi. Baada wenya Rajabu waze, upande wahe mwanamme wa mbaba, na we famiyi ya Shezani Shabwaku yazaya wenya Mahatibu, wenya Mahatibu. Ikao Shezani Shabwaku nu iho, iho ndo hapvuha mhoma, mhoma Sudja, uwo nde mndru yatsengeza omdji unu, mhoma Sudja. Otsimba ya haweche. Ngapvo e famiyi ya Budju, omdjini Saba Mbondoni. Yatrendelwa ni Yusufa Mze no Djimba. Ngapvo e famiyi ya Mdjihari, yatrendelwa ni almarhum Ali Ahmada Mwandze Bahani. Kwezi watukufu, rinisiwa pvanu ripveshe marahaba, rishukuriye famiyi wenya Madibwelezo, ikao ndo wariyere mwana woyi, na Hadji Bakar Swali, Bakar Humara, Saidi Muhammad Lava, na Elbak, président Elbak, ikao ye mdzima mengoni mwa wandru wa baba wahe mwana woyi, nano mra wa Magudju ha ujimla. Nano mra wa Magudju ha ujimla, ha ukaya wao ndo wapange mwana woyi, na directeur Shamsudini Mlilase, ikao ndo mbaba yalelawo e mwana woyi. E mwana woyi, hadja dahoni, ngudjo maharwa, ngudjo na mazimedji, na wadjomba ho dahoni hunu, wambahare, insha Allahu Taala, yo nde wana na mali ho huwa ya Rabbil Alamina. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. الله. ونور الأنام، ونور الأنام. مرحبا، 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 أهلا وسهلا. الله، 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 الله. جل جلاله، جل جلاله، جل جلاله، جل جلاله، جل جلاله، جل جلاله. ياسين يا أحمد، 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 ياسين يا أحمد. ذو المجد وبالجد وبالجد تجلى. ذو المجد وبالجد وبالجد تجلى. على مال العدل، على مال العدل، على مال مال. الحمد لما خلق خيرا وبالا. الحمد لما خلق خيرا وبالا. والشكر لما صور، والشكر لما صور.